First aman pra ja kali laga din te hoile ekta awareness nohoile bi ekta juntu incident Nagaland laga bhitor te hoina thaka. Yate kunba school students maiki khan pra ekta maiki minor ke hoile eneka bia kotha kurina, mane bia bia kotha khan koina aru etu opor te olop harass kurina ena kurina tai ke olop torture kura laga video bishi viral howa pichete aman pra kotha kurina thaka pichete hoile aman pra etu mamla opor te ekta juntu update ase, etu update apni khan logote share kuribole mon jai thaka tu yate hoile juntu etu hadsa tu etu hoile May 31 juntu Saturday laga din te hoina thakishe. Aru etu hoile North Town Higher Secondary School Chumukedima pra olop kilometer age te etu hadsa hoina ase koina bi khobor pai ase. Etu hoile North Town Higher Secondary School laga juntu hoile school hours laga piche te, mane sham laga 4 baji pra 5 baji laga majo te hoi kena ase naki koina bi ena janibole pai ase. Yate hoile North Town Higher Secondary School Chumukedima laga principal BB Chetri pra hoile confirm kuri kena koishe ki juntu etu video te dikhi na thaka ekta maiki tu hoile etu tu North Town Higher Secondary School pra ase koina koa ase. Hoile bi alag juntu etu video te dikhi ase, etu khan tu hoile school te tu eneka enroll kura la, nohoile bi taikhan laga school laga tu hoile eneka student ase koina tu ena tu juntu principal pra bi nohoi koina koa ase. Hoile bi ekta tu juntu aman pra dikhibole pai thaka tu hoile etu tu asol te tai yate North Town Higher Secondary School pra hi ase koina bi tai pra hoile koishe. Aru tai pra etu bi koishe ki school pra tu hoile bullying khan tu ketia bi promote nakore aru bullying laga khilaf te thake. Aru etu karne hoile etu hadsa hua olop age te, mane May 28 laga din te school pra tu hoile ekta anti bullying campaign bi hoile kuntu class 5 pra hoina class 10 laga students khan logo majo te etu tahan pra organize kurina thakishe koina bi principal pra koishe. Aru yate school pra etu bi assure kurina koishe ki etu juntu hoile maiki eneka student eneka etu mamla opor te involve ase, nohoile bi etu hissa loina thakishe, etu laga opor te hoile disciplinary action tu yate institutional laga rules laga hisab pra lobo koina bi principal pra koishe. Aru etu mamla opor te the District Child Protection Unit, DCPU khan Chumukedima laga hoile tahan pra bi public khan logote appeal kurina koishe, especially citizens khan logote bi hoile etu juntu video viral hoi thakishe, etu ke tu hoile viral nakurai dia laga, nohoile bi social media te download kurina repost kura laga, etu khan tu hoile video te WhatsApp phini eneka circulate kura laga, social media alag alag platform te circulate kura laga, etu khan tu nakuraile bhal hobo koina koa ase. DCPU khan pra etu bi koishe ki eneka video khan tu sharing kura nohoile bi recording kura tu hoile etu tu juntu hoile bacha khan loga olop tahan violent laga cases bhitor te ahe, kuntu hoile Juvenile Justice Care and Protection of Children Act 2015 laga bhitor te ase. Aru etu hoile etu khan laga act laga hisab pra etu juntu videos khan share kura laga, viral kura laga, etu khan tu hoile yate etu law laga khilaf te ase koina bi koa ase, aru etu opor te legal consequences khan bi face kuribole lage koina bi jodi manu pra ena kuri ase koile etu khan bi tahan pra hoile District Child Protection Unit khan pra bi koishe. Nagaland te hoile landslide aha tu eku bi notun kotha nohoi. Etu nishina hoile National Highway 2 te bi ekta dangor road sinking te hoile kuntu Kisama exit point laga osor te etu jaga tu hoile Kohima Mao road etu hoile completely pura cut off kuri dishe koina ase. Kuntu te 170 heavy trucks khan aru etu opor te hoile 500 manu khan tu hoile duita sides highway te bi phasi kena ase koina tahan pra koa ase. Etu tu hoile continue enia pani gira pra etu hadsa hoishe. Mane olop din age pra aman sob bi jane ase pani continue gira pra hoile etu landslide khan hoina yate daily life manu khan logote bishi effect kurina ase, aru etu hoile manu khan laga aha ja ekla nohoina gari khan laga movement khan bi bishi effect kurina ase koina bi koi janibole pai ase. Yate hoile casualties laga report tu eku bi nai, hoile bi ekta goods carrier truck tu hoile etu hadsa te wash hoishe koina koa ase, mane pura lui jaishe koina koa ase, etu hoile slope te pura lui jaishe, aru etu opor te hoile etu gari tu itya tak bi recover kuribole pari kena nai koina bi janibole pai ase. Itya phasi kena thaka juntu travellers khan ase, tai khan pra bi bishi mon dukh pai kena hoile, specially bathroom khan laga aru toilets khan laga, etu khan laga facilities khan bi nathaka opor te tahan bishi mon dukh pa laga bi janaishe. The Indian Meteorological Department, IMD khan pra tu hoile North Eastern laga states khan te yate ahi thaka next 2-3 din tak tu hoile orange alert di kena ase. Etu hoile heavy to very heavy rainfall hobole ase koina tahan pra predict kurishe. IMD laga, mane Indian Meteorological Department laga scientist Dr. Naresh Kumar pra koishe ki etu pani gira tu hoile etu hoile shuru hoise aru etu opor hoile extreme levels te jai kena ase koina koa ase, aru etu hoile Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Tripura, Manipur aro Mizoram te hoile continue hobo ahi thaka 2-3 din laga majo te hoina bi tahan para koa ase. Etu karne hoile Mizoram te bi schools khan kiman ase, etu khan te hoile Monday laga din te, mane ja kali laga din te landslides khan bishi hua para, mudslides khan, rock falls khan aro water logging khan hua para etu school khan tu sob bon thakise. Manipur te 19,000 manu khan tu hoile floods para affect hoina ase. Aro etu opor te 3365 ghor khan bi damage hoi kena ase koina janabole pai ase. Aro ena pani khan gira para hoile Assam te tu kobole bi nai, Assam te bishi bia para affect kurina ase. Aro Tripura laga state te bi bishi bia para affect kurina ase koina koa ase. Aro etu nimite hoile IMD para tu ahi thaka 2-3 din laga majo te orange alert tu hoile North East laga states khan sob te bi tahan para hoile dise koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ja kali laga din te hoile ekta afsos khobor ahi thaka te, kuntu te ekta SUV gari aro motorcycle ekta logot te hoile bishi dangor laga lagi hua para Gorakhpur Varanasi National Highway juntu Uttar Pradesh te ase, tate evening hoina thaka piche charjon manu khan laga jan jai kena ase koina janabole pai ase. Etu juntu charjon manu khan thakise, etu khan tu hoile ekta single bike te thakise koina janabole pai ase. Etia imagine kuribo pare gulti tu kun la thakise. Mane highway ase, gari khan bi speed thakibo, bike khan bi, aro highway te charjon manu khan loi kena jai thaka tu hoile etu bi, aro bike te imagine kuri saile kina charjon manu khan jaise koina bi etu bi dangor imagine wala ekta question ekta ase. Yate hoile duita juntu manu khan thakise, mane bike te charjon thakise, aro charjon laga majo te duijon tu hoile gari para laga para tu ekbar pura direct uri kena jaise koina koa ase, aro tahan tu hoile muri jaise koina koa ase, aro duijon tu hoile etu bike te thaka tu etu gari para hi bike ke tani kena loi jai kena hoile drag kuri kena etu hadsa hoise koina khobor pai ase. Etu juntu SUV laga driver ase, etu hoile polai jai kena ase koina koa ase, aro police khan para etu ke hoile dhuri bole etia investigation tu kuri ase koina bi janabole pai ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.